Bana matere mama se o shape batho ka se phadi mmaraka kwa se piri. Exesham husete kunjane ke dumelisa morena. Go twa selo metsa sa pita sa kale o kamela bodiba. Ke gwa ka le fika moketu wa ne le mabotho. La ke twa la mokalla di fela sella magere ka thaba. Ke ntse ke finyeletsa dithapelo mothong. Moetapele wa ngoma ba gotla le holo a pita. O re ke le jetse ha le na common sense. And now sebedisa sense of knowledge ke le ya tla mogana se phaka le go twa le tlhabudi pedi matla bua mane matla sala video le ke tole sia selatsa maraga be ya di fela ke batsi mong ha le pedi ke kwala selemo go bonya pudi tsa go bonganta ta le swa ke tse fwale ya le khina ne ke ntse ke tseba le ya bona hantle se monyo mololo Maria le teka ka go ta motho
ditsebe tsa ditholo ke tsamaisa digitsa difofu le tsona di ka nna tsa bona ka jeno dibubu le tsona di ka nna tsa bua ke ha ke pheta tsa Mateu le ba galata ke tsa tshimonya e tele ga pensa ditholwana tewa jolo ka nyolo ila mo kana go tsamagu ke le bilo jolo kana le ya le bilo mo tshotsholono la go faka mesihle le ga kwa kwana pe ile pepe tsa me go kwa mesahlalo ke le kopile di tse hanyanyana go kwa di amalla di fela maoba ha e ba ha le ya khwalla khetsing holo na o bona nna ke haka ke hakolla ke shaba wathe me ha e se lebeletse mo khaka e sentsa tholo ba re hanka ka kana ke fokari ya ta ke tla go bala naheng jwale ke batla le ntshepela go di batho ba go inyatso go ba ke motla le pula tsa me di mahlono wa ja o le tla le maselemo ke mpinane wa dipina tsa famo motho wa go tla ke sedima magele nna ke twaetse dithoko kgwading ke pina e binwang ke bontatata ke le tšhabela thabe mo tebelwa fofane seng ka bahutwana ba le ba ikoli ga ke boile makai ke lo tamabesanoto ke sepitla makodilo se ke tsamaetso se ataka tsatsi le sele mekgwa o dima mahetla maotlantjata sa mo selaetswa le thoteng senyokonyoko teng wa kgotlo ntsho senyago sa mmele mmadiwanyane tsenya le ngwana o haida dithokolwana lekola ke tsware ha bolage nna tlala maleng ke tswa fatsheng le senang kgotswa bodulo thata kwana ke tswang ke netswe ke tsamagotho di a magolo ke ke tlapere malanka a petang modimo wa tlhowa ke tšhabetse ke le tseleng dirimana tsa tshwara mekola ka sila palwa ga ema tekelele bokene tsa jamantšapana tsa ema sebule le kgopane tsa ntotela menyekolane le yona ya ipha matla menwaneng tlhabela ya tsoa 5 ranta ya kena ka bua dikgolo ka pheta tshenolo ka le thoi ka tlotsa ke putela motho ka jakalla ka betsa fela tse thata tsa go tsa mafufa a tsoa ke mokgitla mpana o maloko bebo mmampa putswa le tla hwehla ke bothata ba sefogo ke tifahadi ke kodise tibileng haholo bongata ba ona le tla simella ke mohahlo ke kgwaba la mohlamo gwallo mogana tekano ga e sale ke go ngwa mohokare ke lo bona metsi botshelo ka fumana le tla samangwela ka tselapa kama ka sheba bophedima kota ke itia ke tsebe motho bolotsana ke diphoso le tla penkwana ke tloa ke sentse lebese ke beta motswetse a le matsatsi a maga go phateng tsa pelei maoba mona ke fegeile ngwana ke ratana le mmae ke gutla tima le bone go pesiabenya le tonosa kgwasha le hande ke le ntsha e gepeta ke ge le kene ka nana ndima phata-phatlane le phatlane ditlola diphatlaletse le phakatlading twentobetlekele bo tubiding ke le tubidi alla le bitla ke gona ke tole tlaba ka dina le bohatong ba maoto le utlwa bohloko ke moketa o materebe ke masenentweng ke tswa kgatolo kgathane kgatoloto bo kgata dikgethe ke fuduane wa letshale mankodikodumo ke omme matshwafo ke sebete ke sa dule pelanyoko ke leketiyelo monselometsang bo mathise ba betsane ke tswalo monsa ba gwa motseng kolola moeko ke tla le siaka nkela holoka ya lefisio le ke tla le gutela pelenyana ke batla go le bona ga le kgumamele le maoto a maputswa go gapela motho fela dikwata le se gapele nna le gapele selepe goba ke sona seto le gata se tshwanetse go lla motho ya lonya ke itshetlela ka thaba ke a kgoša